Jacek Kaczmarski, Przemysław Gintrowski, Maciej Pietrzyk czy Jan Pietrzak. Wczoraj na Rynku Staromiejskim w Toruniu z okazji 30. rocznicy częściowo wolnych wyborów zabrzmiały pieśni opowiadające o życiu opozycjonistów, dramacie stanu wojennego i trudnej drodze do wolności. Solidarności, nauce, pomądrość, dobra kraju, dziś nam potrzeba. Koncert jest przede wszystkim wspomnieniem. Wspomnieniem 30. rocznicy częściowo wolnych wyborów w Polsce. Tego, że w końcu odzyskaliśmy wolność. No i wspominamy tę przeszłość, te piękne czasy sprzed 30 lat. Zaśpiewamy między innymi Mury, Zabrzmi, żeby Polska była Polską, Piosenka dla córki, najpiękniejsze utwory, które powstawały właśnie w tamtym okresie, 30 lat temu, i które oddawały ducha tamtego czasu. Każdy cios zadany wolności. 30. rocznica od tamtego pamiętnego momentu wolnych, wreszcie wolnych, dziesiątki lat wyczekanych wyborów 4 czerwca. I wówczas poszliśmy wszyscy gremialnie do urn wyborczych. 70% frekwencja, no to było coś niesamowitego, przynajmniej tutaj u nas w Toruniu. Jednoznacznie powiedzieli wówczas głosujący: chcemy wolności, chcemy demokracji, wybieramy takich ludzi, którzy potrafią to zapewnić.